jasno. Ajde. Pinda to manje. Ja, Selam aleikum kretenđe. Ja. To su ti vjerovjesnici koje je Allah milošću svojom obasuo, potomci Ademovi i onih koje smo sa Nuhom nosili, i potomci Ibrahimovi i Ismailovi. Ismail je spomenula? I onih koje smo uputili i odabrali. Kad bi im se ajeti milostivog čitali, oni bi licem na tle padali i plakali. Na lice. Znači ki seđda ka perenci na ajeti vakro. Allahu ekber. Nastavi. 59. A njih smijeniše zli potomci. Katedro i sardela. Koji molitvu napustiše i za požudama namazi, koji nama su napustili, koji cidin gepetaro namazi. Oni će sigurno zlo proći. Kate postoji uvijek pitanje, a o pejgamberi si o potomke Ademeso, Enuheso. Baba. A kalai argument ja, kaj o namazi postojnela sine e anglune manušeja. Taro Adem a.s. pa sađi ko amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Samo namazi, isto namazi, pralalen. Kijam, rukju, sećte. Akavatano amaro farzi ko duva. Akavatano ket kerea duva, tu mora ko kijami, pa palo kijami te pereki ko rukju, palo rukju te pereki sećta. Akava objasnila menge o Kurani azimušani. Osven od ova, isjamen, na primer, akate triandu jekto, ko Hazreti Isa alaihisselam eskoro namazi isiman, ne? Suratul Meyrem, dešu je njato sura, triandu jekto ajeti Hazreti Isa alaihisselam eskoro namazi. Sovak je Allah o Hazreti Isa, hem kerte ovav blagoslavimo o Isa alaihisselam vakela. Hem kerte ovav blagoslavimo. Bilo kaj to ovav. Mukla mange, okana Allah, mukla mange kovasta o namazi, hem o zekati. Sađido deka sium dživdo. Hazreti Isa alaihisselam. Ajde Alil. Somuklem kovasijeti je Hazreti Isaske, o Allah somukle Hazreti Isa alaihisselam eske kovasijeti, o namazi hem o zekati. Znači, te kıldinel pe o namazi hem te keren o zekati. Kaya rakli valla kavayeti pişine nakalayetiya. Suratul Isra, Suratul Merem triandu yek. İsyamen panda, isyamen... Bosanski hođa efendite čitoljenđe. Šaj, ajde, čitine, triandu yek to ajeti. I učinit će me gdje god budem blagoslovljenim. I naredit će mi da dok sam živ molitvu obavljam i milostinju udjeljujem. Kad testite čerov namazim te do zekata. Tačno. Dobro, ajde neki Alili ko vas sjetitano mu posvoji, o namazi hem... A Katar, inšallah, hođa ti će ti nam me, pošto akava dela la verčane, odese prađuma kala Kurani. Penovađar bismillah. I učinit će me gdje god da budem blagoslovljenim i naredit će mi da dok sam živ namaz obavljam i zekat udjelujem. Te kıldinamo namazi jemu zekati te da. Hazreti Isa skoro namaz. Znači Allah, tarosakava isjamen panda buta etija. Primer, sotela kova etitela. Sura Ibrahim triandu eftato ajeti. Mislim navadeka čitingem li na? Da, Sura Ibrahim triandu eftato. Čajte lale. Miro Rabbi, jek delo taro miro potomstvo ingelgjum ili pa naselingjum le kijek dolina koja tani neplodno, vakirla Hazreti Ibrahim a.s. Sađi ko tiro sveto ker. Zate keren, to je zate kaldinen o namazi. Zate kaldinen o namazi. Dikena saro Allah Jelle šanuhu Hazreti İbrahimeske isto, yani Hazreti İbrahim aleyhisselam pencarela adva salat, pencarela adva namazi kovatano sostajimo taro kijami, rukju hem seçta. Ko sai učenja kon te manglen te pučennen, jek namazi te manglen te keren, jek dua te manglen te keren, morate oven sostajimo taro akala trin
agar vakerdo hareketiya. Kiyami, rükû hem secda. Te tumen akava isi tumen kergen yek rekati, to jest tumen... Triando eftato? Bismillah. Gospodar kotlini u kojoj se ništa ne sije, kod tvoje časne Kjabe, da bi gospodaru naš namaz objavljali, zato učini da srca nekih ljudi čeznu za njima i opskrbi ih raznim plodovima da bi zahvalni bili. Tamam, gdje akate misli na soske jasno katanje. Aka na koja kolua, iako na mangava sina akava to objasni na soske, akava na ne ona mazitaro Kur'ani azimushani, amma budje ne akava rode namendar. So rode namendar, tamam hoca, so čitina jako namazi, so kujina jako namazi, sarkeraya u rukju, sarkeraya i seđda, a mena kanaka kuvande kako Kur'ani azimushani Allah odovada objasnin jamenge. Isi amena dava, amma agar te halilem, palem na halilemu islame, oduj to kakuvav ko duj to načini tu menge te objasni nav. Znači dikem saj. Uzbuna kanako, uzbuna. Prema lamaro mesepi, soske mesepsko kakera kana lafi, prema lamaro mesepi, hanefisko mesep, namaze isile dešuduj šartija. Znači šov nadvorešna, hem šov vnatrešna ruknja šartija. O šov, ksar počminela, primer, kad ame siklilemo namaze, siklilem led dešuduje farzensar. Kova počningem, haddeseten taharret. Yani vakirala pe teovoltu čisto telo, to jest paki telo teovoltu. Akva i jektaro farzija uslovija, agar te vakira uslovija za tešajte kuve ko namazi. I so Allah dželle, so pišingja menge ko ilmi hali, akva da trebala te haloven? O ilmi hali i pišimo premalo Kurani. Znači, bila argumenti taro Kurani pa pišingjale. Čitingja i posle manga zaključok, aha, za jek namazite ovo validno, za jek namazite ovo ispravno, psoj prvo potrebno amenge, haddeseten taharet, to jest ovo lamen čisto telo. I akalestar morate ovo argumenti mesepe. I samo mesepi akatar lilejek argumenti. Kova argumenti lilele? Suratul Maide šofto ajeti. Kaj su Allah dželle šanu usova kirla i ket ka uštente keren ibadeti. Toven tumare vasta, džiko tumaro lakti. Toven tumare muja keren mestiko šero, hem keren mestiko pire, to jest toven tumare pire. Mesti ili tojbe, dodova mate kuvaki akaja tematika. Amma, znači prvo šarti su trebala menge za kojek ibadeti tekera, o mesepska učenja koja da sokerge rodindor sarte objasninen, sarte pišinena menge o namazi mit regel, mit pravilija, ola akava arakle i zajedničkova kerge, tamam za koji namazi tekven su i potrebno, amen potrebno to volamen čisto tijelo, znači tela abdezi ili pa to volamen gusuli, znači ko gusuli ve in kuntum junuban fattahara, te sije džunubja tegani očistinen tumen ko suratul Maide o Allah dželle šanuhu amenge adava vakirala. Dujto sorodela mendaro namazi, o dujto vakirala neđasaten taharet. Neđasaten taharet tano teşay tove urjavdo, čisto ne šejensar ili pa učarde tire stidna delija. O ilmihani agar pišinge amenge. Ama o ilmihani argumenti lela taro Kur'ani azimushani. Ovo dotarka lelo argumenti. Zate vakirel so... Šajli samo te vačere amenge, hođa sa su vačere ajetenca. Ayetensa. Agana odova araklivala ko suratul Muddessir, yani eftan verdešu štarto sura, štarto ayeti kaj su Allah dželle šanuhu vakirala te oven paki amare šeja. I sjamen poviše to ajetija, pišingu modula ajetija koja ver lil, znači bašo čisto telo, znači za bašo čisto telo, a kad isi ajeti bašo je zami, isjamen ajeti baš o ruku, yani isjamen poviše ajeti, kana muzemmil misnavatano, ama dovoljno je tu menge jek ajeti,
сура, кој мангела повише ајетија, шај повише ајетија да покасно те спомнинален. Јани, ко суретул Муддесир, ко штарто ајети Аллах джелле шануху родела мендар со паки шеја те оволамен. Трито фарзи, со родела од трито фарзи амендар и услови за текува ко намази, сетри аврет. Сетри аврет те оволамен учарде амаро тело. Значи амаре стидна делија. Декенки сура Араф, ефтато сура, трианду јекто аети. О Аллах джелле шануху вакирла. Ей адемескере чаве. Кетка иклон те джанко намази, уравен тумаре најшуже шеја. Тумаре најшуже шеја, акате исиамен, значи аргументско линдотаро Куранија зимушани. Штарто истигбали кюбле, тиранен тумен премал и кибла, о Аллах джелле шануху ко суретул Бекаре 2:144, значи дујто сура, шелу саранду штарто ајети вакирла, хем иранен тумен тумаро мој премал о Месџидил Харам, премал и Кјаба. Тумен да каите араклювен тумаре моја иранен премал о Месџидил Харам. Значи акаватано ко сура Бекаре 144. Панчто тано о вакти е намазе скоро. Теджанал песаво вакти кълдинеа. Ко сурету Ниса штарто сура 104 ајет о Аллах джелле шануху вакирла. О намази чаче е муъминенгетано фарзи кердо одредимо ко вакти те кълдинелпе. Значи, амен и си амен панч вактија намази проложинава, скепазинен манисима илмихали миро пишимо, куранско илмихали, мечтинава таро миро илмихали. Значи, таро миро илмихали со ме пишингюмле, кова синема ниетите и калав о намази, или па мо ниетитано о намази ко Куранија азимушани. Сар кълдингјао пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем, јек намази кова о Аллах леске објавингја адава илмихали пишинавале. Значи пишинава јек илмихали кова и салде ајетенсар. Напишинава јек илмихали кова лела учиве таро Шафие, Маликија, Хамбелија или па јавер уче някоја пробинаја со јек илмихали тикала кова одва илмихали ковол салде ајетенсар аргументиримо. Онијети авала, нормално, онијети ко суретул Бекаре шелу дешу дојто авала, окова кој чисто не ниетеа по мој иранела премал о Аллах джелле шануху и силеје бари награда. И си панда ајетија, ама ме јек по јек за мате нашава амаро време. Мате нашава амаро време, ски сима панда буд теме, те прававту маригоди, моцили те прававту маригоди. Моцили на не, авдиете аргументиринавту менгја кава. Не, со ske tumen da kava keren argumenti si akater, tamam isi argumentija, ja ver da ajetija isi, poviše ajetija isi amen, ништо од ова не ги ринава, ама пробинава јек по јек течитинав, салдете докажнав дека сао од ова уилмихали со пишингјапе, джален дека уилмихалија лине аргументија таро Куранија зимушани. Јани аетен са лине таро хадисија да, која покасно два ко објаснавле, ама о прво цил е учења конгуро сине јек аргументите денле јеке аетеја. Акава сине сои о условија или аменде пенџарутно о надворешна шартија јеке намазескере. Куранија исјаме. Акана сородоло Аллах джелешану со затекълдина намази о внатрешна, веќе кет куваја ко намази. Амен макера внатрешна, рукња е намазескере. Кова јек муслимани треба да те керелне. О прво соитано ифтитахи текбир. Значи о англуно текбири. Кова о Аллах джелле шануху, акава шајтара келне, ко суретул Муддесир, трито аети. Или па ки сура А'ла, дешу панчто аети. О Аллах джелле шануху келла, кој андинела е Аллахе, хем кој кълдинела офтано куртардимо, офтано спасимо. Јани вакириндор Аллаху екбер, о прво почетно текбири кералапе лафи. Дујто сој кијам, сој кијами е кијамен со вакераја тетергјове ко намази, тетергјове ко намази. Аргументи сјамен највише таро кијами сјамен превише аргументија, ама јек кадакате ко суретул Бекаре 238, душелу трианду офтото аети,
Значи, дујто сура, душе лутријан до офтото ајети, о Аллах джелле шану вакирла, кылдинен о намазија, пазинен ко машкаруно намазија, кате кылдинен о намазија, екиму, кај кијам, значи, тергјовен ко намази и пази. Лафи, тергјови бе ко намази, офтомардешу 3 пути нарединдоро Аллах, вакирла менге ко Курани азимушани. Вакириндор, екиму салат, вакирла, тергјовен ко намази. Абалат Аллафи, кијам. Еким, абалат Аллафи ко намази. Со вакирге макана, кијам. О трито услови, трито шарти, ко сородила мендар внатрешно шарти, со и о кираети. Читибе Курани ко намази. O Allah Celle Şanuhu akava argumentiriнаеле со сура Муземмил бишто ајети, ефтавырдышу трито сура бишто ајети, Allah Celle Şanuhu вакерла јар, сар пишингем, хем одова сој туменге најлокотаро Курани, одова окуинен ко намаз, јани читирен ко дува, керен дува Аллахе, сар одова сој туменге о најлокотаро Курани азимушани. И нормално акана аргументите ро суретул Фатиха кароден дали те читинал пе суретул Фатиха и сиаменто ко суретул Хиџр, значи дешупанчто сура офтовар дешу ефтато аети, кај со Аллах джелле шану вакела менге чаче амен објавингем туке ефта аетија кола одола аетија повторинена пе ко Курани азимушани. На някакватано Хиџр офтовардешу ефтато аети. Рукју, штарто услови шарти, башо внатрешно делотаро намази, тано о рукју. О Аллах джелле шануху керела лафи ко суретул Бекаре саранду трито аети, макериндор околенсар со керена рукју, туменда ленсар керен рукју. Значи туменда ленсар керен рукју. Со којнела пе ко рукју, и сјамен ко суретул Ала, прва аети, кара кенодова и ред панда бут аетија сар акана со аваја ки сеџда ко Аллах джелле шануху родела амендар ко намази исто и сеџда те керелпе, суџуд панчто исламско, тоест панчто шарти е намазескоро, тано суџуд те кере сеџда, кај раклувала ко суретул Хаџ, бишу дујто сура, ефтавардеш ефтато аети, кај со вакело Аллах джелле шануху, ејту мен со паќана, со верујнена, керен рукју, хем перен ки сеџда е Аллахеске. Емисија мен Каде и ахере, тебе шако еттехијату со амен вакераја и одова раклувала ко суратул Али Само мора кате, пошто дикава дуј пути, пошто квајтано нормално, ко амаре арапска Курани, ту читине арапско Курани, одоле се туте писинџа и точка них сура, дикја да кте о број опрала писинџа, мислам да јек број варирини. Ако случајно јек број, пример канако са со пенџа о хоџа, бишу дуј ефтавар де шовта, ко не са ве Курани, тано ефтавар де шушов, или пашете ол ефтавар де шовто, те не е хоџа да ве шајавол пре, јек број шајавол теле. Евала, одоја бе дикјум пратинџум, о арапска Курани силен јек број, одоле се разлика дикаво прала бунинена пе на каваети на неа џар, али мангав само то бесинав, ту менге, че мангала лјоđа со чинаџум тут, бојрум настави. Значи, амен илемтаро арапско Курани, одоле аетен сар џаја, одоле бројкен сар џаја, ама сар сова кергем, ко преводи ашајтол јек аети упре, јек аети потеле, роден. Значи, ко суретул Али Имран, каде и ахире, значи, шелу е њавардешу јекто аети, о Аллах джелле шануху вакирала, ола кет тане копире, значи, бешиндор, или па кирик спомнинена е Аллахе. Значи, бешиндор спомнинена е Аллахе. Акале стар дикаја дека сао дешудуј шартија или па сао фарзија е Куранескере премал о ханефиско месепи и калгелен таро Курани со потврда е хадисенцар. Машала. Акана, јек мангавате вакерав. Оџа тамам
spomningan amana spomningan ovasta kaj pandenabe. Hoca spomningan amana spomningan save dove okuyunelabe. Hoca spomningan şune. Akava agar pişinla taro Fahruddin Errazi